Jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Jak rzekło Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza, a powiedział to o Duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Dziś jest niedziela zesłania Ducha Świętego, uroczystość, w której wszyscy wołamy, by stąpił na nas Duch Boga i by odnowił oblicze ziemi naszych serc. Myślimy o glebie serc naszych, ale patrzymy też na ziemię całej wspólnoty Kościoła, na glebę serc ludzkich całego świata. Bo świat, w którym żyjemy, potrzebuje mocy Ducha. Pan woła, byśmy w Nim szukali umocnienia. Trzeba do Niego przychodzić, czerpać ze źródła, którym jest Jego moc duchowa, Jego święte tchnienie umacniające naszego słabego ducha. Uczniowie na nowo obecni w Wieczerniku, zebrani razem z Maryją, trwający na modlitwie, otrzymują niezwykły dar ducha. Dzieje się coś nadzwyczajnego. Oto ludzie różnych narodów wzajemnie zaczynają się porozumiewać. Już nie ma podziału, lecz rodzi się między nimi jedność. Tak jesteśmy świadkami głównego dzieła Ducha Świętego, zjednoczenia, uczynienia z różnych ludzi jednego ludu, ludu Bożego złączonego miłością, mocą Ducha Pocieszyciela, który ich odmienił. W tym dziele Boga uczestniczy Maryja, oblubienica Ducha Świętego. On ją zacienił w zwiastowaniu, a teraz jej modlitwa w Wieczerniku wyprasza, niesie Jego dary dla całej wspólnoty Kościoła. Maryjo, pomagaj nam znaleźć upodobanie w Duchu Świętym, tak by On ogarnął nas i przeniknął do końca. Tak, byśmy naprawdę odnowieni wewnętrznie byli świadkami mocy Boga działającego w nas i w świecie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinie śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia. Pomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.